Oke. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera, selamat datang ke Foodcast ringkas kami yang membincangkan isu-isu berkaitan dengan politik hukum dan penadbiran hukum atau penadbiran negara. Bersama saya hari ini sebagai hostnya yang bernama Zahwa Indiani dan narasumber saya yang bernama Nordini Hani yang akan membantu kita memahami konsep politik hukum dengan lebih jelas lagi. Baiklah, untuk membuka perbincangan, bolehkah Saudari Hani untuk memperjelaskannya apa yang dimaksud dengan politik hukum? Oke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertamanya terima kasih atas jemputan. Jadi berbalik pada soalan tadi, apakah yang dimaksudkan dengan politik hukum itu? Secara umumnya ia adalah dasar ataupun arah ataupun strategi yang digunakan oleh negara dalam membentuk, mengubah dan melaksanakan undang-undang bagi mencapai tujuan tertentu dalam kehidupan kita bermasyarakat, kemudian berbangsa dan bernegara ini. Macam itu. Jadi yang selanjutnya saya ingin bertanya lagi. Baik, mengapa politik hukum dianggap penting dalam sebuah negara? Jadi politik hukum ini kenapa dia sangat penting dalam negara? Kerana ia menjadi panduan dalam pembentukan sistem perundangan. Melalui politik hukum, undang-undang yang diwujudkan ini dapat disesuaikan dengan keperluan masyarakat ataupun perkembangan zaman serta matlamat yang ingin dicapai oleh negara. Dengan kata lain, politik hukum ini memastikan hukum sentiasa relevan dan mampu menyelesaikan pelbagai masalah sosial. Menarik. Bolehkah saudari contohkan politik hukum yang dapat kita lihat dalam kehidupan seharian? Sudah tentu. Salah satu contohnya ialah penggubalan undang-undang berkaitan dengan jenayah cyber. Kenapa? Kerana langkah ini menunjukkan usaha negara untuk melindungi masyarakat daripada penipuan dalam talian. Kemudian ada juga macam pencurian data serta penyalahgunaan teknologi yang semakin berkembang pada masa kini. Itu antara contohnya. Ya. Jika begitu, apakah sebenarnya hubungan antara politik dan hukum itu apakah sebenarnya hubungan antara politik dan hukum? Okey, baik. Politik dan hukum ini sebenarnya dia mempunyai hubungan yang sangat rapat lah, di mana politik ini dia berfungsi untuk menentukan arah. Kiranya dia ada menentukan arah, kemudian visi dan tujuan yang ingin dicapai oleh sesebuah negara itu. Jadi kalau hukum pula dia menjadi instrumen ataupun alat untuk merealisasikan tujuan tersebut melalui peraturan yang sah dan mengikat kepada masyarakat. Selain itu, dalam penadbiran negara kita sering mendengar istilah AUPB. Nah, bagaimana hubungan antara pelayanan publik dan AUPB itu? Okey, untuk pelayan publik tu dia perlu dilaksanakan berdasarkan AUPB tadi. Iaitu AUPB ni macam kita tahu ialah asas-asas umum pemerintahan yang baik. Okey, dengan berpegang kepada prinsip-prinsip tersebut, pelayanan kepada masyarakat ini dapat dijalankan secara profesional, kemudian adil, telus dan memberikan kepastian hukum kepada warga negara kita. Itu ya. Ya, baik, satu lagi saya ingin bertanya yang sering muncul dalam hukum administrasi negara ialah gugatan faktual. Apa yang dimaksud dengan gugatan faktual itu? Okey, jadi gugatan faktual ini adalah tuntutan ataupun gugatan yang diajukan oleh masyarakat terhadap tindakan nyata, sama ada dalam berbentuk fizikal ataupun tindakan non-hukum yang dilakukan oleh badan atau pejabat pemerintahan. Dan ianya selalu dianggap sebagai melanggar hukum serta menimbulkan kerugian kepada masyarakat. Begitu. Ya, daripada penjelasan tadi, dapatkah kita simpulkan bahwa politik hukum turut memainkan peranan dalam pembangunan negara? Ya, sudah tentu. Politik hukum ini dia berperan besar dalam mewujudkan keadilan, kan tadi ketenteraman dan kesejahteraan masyarakat. Jadi melalui dasar
melalui dasar hukum yang tepat, negara ini dapat membangunkan sistem perundangan yang mampu melindungi hak-hak rakyat, serta dapat menyokong membangunkan negara secara menyeluruh. Baiklah, itulah sedikit perkongsian kita mengenai politik hukum. Kesimpulannya, politik hukum merupakan dasar yang menjadi panduan dalam pembentukan dalam pelaksanaan undang-undang bagi memastikan kepentingan masyarakat dan negara dapat dipelihara dengan sebaiknya. Ya, betul. Saya mengucapkan terima kasih pada narasumber atas perkongsian yang sangat bermanfaat pada hari ini. Baik, terima kasih juga kembali kepada host dan atas jemputannya. Semoga pembincangan ini dapat menambah pengetahuan kita dan memberi manfaat kepada semua. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.